Barakallahu fiikum hinde dangoommona heedhine heedhine ninke ledo ikke. Barakallahu fiikum. Manchi beetti heeshsho Allah subhanahu wa ta'ala qarru giddooti tenne baatto fatanu baattoraati kalaqinonkehu yaate. Yaqulu al-ulama thamaniyatun la budda ala al-fata wa la budda an tajri alayhi thamaniya. Manchi beetti hee'raa woyte shoolurichi woy setturichi isi aana daannosi yaate. Hakkuno maati yitiniha ikkiro, Suruurun wa huznun wa ijtimaa'un wa furqa wa yusrun wa usrun thumma suqmun wa aafiya. Manchi beettu heeshshowa manchu beetti hee're noo geeshsha hagiirruno daannosi, manchu beetti hagiidhanno yaate. Jawa yanna manchu beetti hagiirru aana keeshshanno, jawa yanna hagiidhanni keeshshanno. Na kayinni barruyi mitto barra wa huznun masilluno dayisikki digatanno, yaaddo daggusikki digattanno, mitiinsaasiri dayikki digatanno. Kayinni hagiidhino yanna giddo mitiinsitaosi yannare qaaga hasiissanno. Barakallahu fiikum. Wa ijtimaa'un wa furqa duucha yanna giddo mannu ledo hee'ranno, jawa gosa ledo hee'ranno, jawu baxillaanchi ledo hee'ranno, Jawu guaddanyi ledo hee'rara dandaanno, kayinni mitto barru mitto barra kuni baalunku hunareenna callichisi gataoti yanna heedhanno. Tenne baatto aana hee'renni yaate. Tenne baatto aana hee'renni addi addi qarrinni woy mittu qarri isira iillatenni mannu agure xooqaosi, hakka woyte Allah subhaanahu wa ta'aala qaage ledo'ya ati ikki yaanno gede mamoote mannu ledo noo woyte callu hee'ranno yannare qaaga hasiissannosi. Wa yusrun wa usrun manchi beettira xaano Hala'linyu heedhaasi, faffo heedhaasi, faffo heedhaasi woyte, faffosi woytire Allaha qaaga hooge afi gede ikka dihasiissaasina, qarru daannosi woytira, cinqe daggaasi woytira sinqe wodha hasiissaasi. Mayira? Maganu soqqamaasinchi mitto barra mittu sahaabichi isi ledo haranna Manchu beetti yanna faffo noohe yannara Maganokki afi, qarru woyite Maganu afaahena. Qarru noohe woyite Maganu iillaahena, ati faffe noohe woyite Maganokki qaaqi yiinte gede, kuni manchino makka noosi, faffo noosi yannara Allaha qaaga noosi, qarru noosi yannara, cinqe iillitinosi yannara Allaha woshshiriro iillaasi gede yaate. Thumma su'mun wa aafiya, Allah subhaanahu wa ta'ala jawa yanna manchi beetto aafiyu giddo keeshshiishasi, Afiyu giddo keeshsha, dancha heeshsho hee'ra, faraaga heeshsho hee'ra, mittu dhibba afisikkinni, kayinni hattee yannasi giddo makka noosiyya? Allaha dhiwamino ya barra daye iillaosi gede sinqe wodha noosi. Du'aae haarantaahu dancha loososi albaa sa'noha Allahawa qarru iillasi woyte abbe ku'le hakkuyinniiti qarra hakkoye fulaahuna faffo heedhaasi woyte mayi hasiisawayya? Maganoho gala hasiissanno, cinca hasiissanno. Mayinni cincanno? Hala'linyu noosi woyite, faffo noosi woyite, hagiirru noosi woyite, Maganu giwaarichinni umosi agara hasiissanno. Seekke cince hoola umosi hasiissanno. Qarru iillinosi woyite isi bunshe loosa didandaanno. Mayira? Hattee cinqesi ledo qarramino daafira. Kayinni hattee cinqe iillitinosi woyite, hakkoye wona faffo noosi yannara Allaha huucci'rino daafira, cincino daafira, bunshete aani agurino daafira, Allah subhaanahu wa ta'aala qarru iillinosi woyite daye iillaosi yaate. Hattono dhibbu dayinosi woyte aafiya noo yannara Allaha ledo keeshshino mancho Allaha daye iillaosi yaate. Wa haadha duniya qiila li Ali ibn Abi Xaalib Duniya yaa togooti. Togoo dana afidhinote. Duuchu dani noosete duniyate aani heeshsho duucha dana afidhinota ikkitino daafira konne danase baalanka la'ne ise hasidhu daninni calla ha'ra ikkikkinni Allaha Qur'aanisi giddono Rasuul alayhi salaatu wassalaam hadiisisinni kulinonke garinna xawisinonke daninni ha'ra hasiissanonke. Baarakallahu fiikum. Na hattono Aliyyi mittu sahaabichi Aliyyi yiisiya sif lana ad-dunya faqaala maadha asif lakum min daarin awwaluha bukaa wa awsatuha anaa wa aakhiruha fanaa. Aliyyi hanni duniyate dana kulie Hiittooti ise duniya? yee kae mittu xa'misi woyite, Aliyyi, hanni maa kuleemmohe tenne baatto aaninni? Tenne baatto aani maa kuleemmohe? Umise yanna wi'layete qaaqqu subhaanahu wa ta'aala amasi godowi giddoyi fuli barri jammare tenne baatto aani bubbe gantusi woyite jammare wi'la jammaranno. Mayiraati? Duniya tini qarru baatto ikkitino daafira afne raara'ino yaate. Subhaanahu wa ta'aala hakkii kae wa awsatuha ana mereesse daafuru ta'bete, cinqete. Ku'u tamaareemmo yaanno, ku'u loosireemmo yaanno, ani geedheemmo barra oosichi'yara marichira yaanno taabete yaate. Jawa taabe ikkawo yaate. Daafuro, qarraho, cinqete. Wa aakhiruha fana. Macarashisi kayinni baote. Baalunku reyanno, bale ea, hakka woyte gataawosira saaliha loososiiti calla. Hakkoye loosinke saanno manna Maganu ate assinke. Walihaadha qaala rasuulu sallallahu alayhi wa sallam, Konnira Maganu soqqamaasinchi mayyiino? As-sabru diya, Sabre caabbichoho yiino yaate. Sabre manchi beettira heeshshosira baalantera sabre caabbichoho. Sabre caabbicho ikkitino daafira sabbara hasiissanno. Sabre caabbicho, maaho caabbicho? Baattote aani cinqera, qarraho, taabete Baalunkura sabri afi'rittoha ikkiro, sabri caabbishshaahete, sabri barte Allaha huucci'rittoha ikkiro, mereerise cinqera dicannaqamatto, diqarramatto, qarru dibatiraahe yaate. Baarakallahu fiikum. Idan maa ma'na sabr? Lanummonte gede layinki deerri sabirehu maati yitiniha ikkiro, as-sabru lughatan al-habsu wal-man'u. Sabrete yaa lugunni woyimi qoanqunni tironni Qaalu tironni maati yitiniha ikkiro sabre manchi beetti umosi amadate, umosi hoolate. Mayi aani? Maganu hoolinorichi aaninni, Maganu loossinoonte yiinorichi aaninni manchi beetti umosi amadate, umosi hoolate. Wa amma fi shar'i as-sabru thalathati ashyaa. Sabre shari'ate kayinni Islaamummate shari'anni, Islaamummate higge garinni, Islaamumma ajajjaho garinni sabre sasewa beehantanno. Woyimmi gosase sasete. Maati yitiniha ikkiro, As-sabru alal ma'muuri, Maganu hajajinorichi aana sabbarate, Maganu xaa'a aana sabbarate. Layinkiti, Maganu hoolino ma'siya aani sabbarate, Maganu ma'siya kuni cubboho yiinorichi aaninni agure xooqate. Na muharramaatu addi addihu aaninni sabbarate xooqate. Sayikkihu as-sabru alal balaa'i aw ala aqdaarillaah. Maganu abbiyo balaainni, Maganu abbo manchi beetti aana abbawo qarri addi addihunni sabbarate konne sasenka dana afidhino. Maganu qaddariyo qadirira, Maganu abbiyo balaaira sabbara hasiissanno yaate. As-sabru alal balaa was-sabru ala balaa'i duniya wa nakabaatil ayyaam wa fuqdaanil ahibba wa khusraanil maal wa mufaaja'atid dahri wa haadha maa aqsama Allahu ta'aalaa Allah subhaanahu wa ta'aala sabre sasewa beehote giddo umikki sabri maati yinummo as-sabru ala taa'atillah Maganu xaa'i aana sabbarate, Allah hajajihu gari salaata yannasinni salaatate, duniya loonsayi hee'ne yaye tenne duniya aguxxe kae loosi'rayi noohu konne gafa fushshire aye yaanno hasaawayi noohu hasaawa'ya konne qoaccae woyimi gude umo usure kae kae sagadeemmo yaa dihasiissanno. Salaata yannasinni salaata hasiissannota sabre kultannonke yaate. Sabre umitera Maganu hajajinorichi aana sabbara. Allah subhaanahu wa ta'aala salaata salaantayi woyte masjidaho ha'ne salaata hajajino Rasuul alayhi salaatu wassalaam mine salaantayi salaatinni darajisi roorinota kulinonke yaate. Konnira Allahara yine ka'neentinni ha'ne masjidaho salaata cinca hasiissanno. Hattono soodo ka'ne Soodo ka'ne qiiddino yanna giddo goga hayishshira wajjabbino manchi gogasi hayishshire salaata, mine salaata agure masiida ha'ra, tenne qorritanno yanna giddo jawa geeshsha ayirritannota tenne baalanta cince kae Allahara yee xaa'a loosi'ra hasiissanno. Hattono xaa'a yineemmo woyte salaatu aana calla rarra'a dikkino, sadaqu hatto xaa'a lubbosi woxe uyitooti yitaasi woyte Allahara yee sabbare kaeentinni aa hasiissanno. Baalanta lubbosi assaare Illesinni khayre la'aa woyte illesi khayre la'a hasiissawo, maccasi khayre macciishsha hasiissawo. Tini baalanti sabre hasiissaworichi giddonni mitto. As-sabru anil muharramaat, Maganu hooleworichi aani sabbarana maati yinummoha ikkiro, Allah subhaanahu wa ta'aala muharramaata asseworichi aaninni, haraamaho yiinorichi aaninni illenke haraama assine, maccanke haraama assine, arrawonke haraama assine, Arrawonke hemete aani haraama asseyo, illenke haraama la''ate aani, Maganu hoolewore la''ate aani haraama asseyo, mayata umose ille qanse la''a Allah subhaanahu wa ta'aala haraama asseyo, maccankenni addi addi sirba macciishsha Allah haraama asseyo. Rasuul alayhi salaatu wassalaam hadiisi giddo coyi'ri gede, sirbu manchi beettiha wodana mooshshawo yiinte gede, sirbu manchi beettiha wodana mooshshawo. Konne wodana mooshshaha sirba Ninke baalunku mobayilenke giddo caa'ne mobayilenke giddo duushshi'ne ha'ne hashsha macciishshinanni galleemmohu isooti, barra macciishshineemmohu isooti. Konnira wodaninke mooleenna ibaadu aaninni baalunku makkinanni hee'noommo, badhe hinge gantanni hee'noommo. Konne baalanka massa hasiissanno yaa baalunku wodanankeno nazzafira hasiissanno woyimi xahaarsa hasiissanno, hayishshira qulqulleessira hasiissannonke, hattono mobayilenkeno qulqulleessa hasiissannonke. Baalunku Magano ammannoommo manni mayete ikko labbaaha sirbu aaninni addi addirichi Maganu giwaarichi aaninni hakkoyeti Maganu muharramaati aaninni Maganu haraamaho yiino aaninni sabbarate yineemmo woyte kuriuuti xaa yannara yannankera manna huntanni nooti roore yanna mobayilete. Mobayile manna huntanni no. Manna huntanni no. Manna hi'minannihu isenniiti. Manna qasiinsannihu isenniiti. Aye assinannihu isenniiti. Konne baalanka cincine ka'neentinni agura hasiissannonke. Baarakallahu fiikum. Na Maganu hooleworichi aaninni sabbara hasiissanno. Sabre hasiissannonke yaate. Sayikkihu as-sabru alal balaa Balaau aaninni Maganu aanaho abbe kaeentinni tugiyo richinni sabbara hasiissanno. Teyohu sabri hasiissaonke roorurichi balaau aaninni Maganu abbiyo qarrinni aanaho Maganu hasiri gari godowichosi fatanate hasirire manchi beetti aana abbe kaeentinni tugara dandao, woxu ba''ara dandao, moolle daggara dandao. Konni baalunkunni mayi hasiisao ya sabbara hasiissao. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'aanesi giddo yiinte gede Walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal juu'i wa naqsin minal amwaali wal anfusi wathamaraat wabashshiri saabiriin alladhiina idhaa asaabatuhum musiibatun qaaluu innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun ulaa'ika alayhim salawaatun min rabbihim wa rahma wa ulaa'ika humul muhtaduun ya rabbul izzati wal jalaal. Halaalintani ani ki'ne fataneemmo'ne di Allah subhaanahu wa ta'ala hasi'rummorichi fataneemmo'ne di waajjishiishatenni waajjishiishunni hanni la'e me'ereeti ninke waajjishiishaahu ninke giddoyi ilantino qaaqquulli fulte mitto barra millite tonaa mittu tonaa mittu tonaa mittunni mageeshsha waajjishiishe sa'unke mageeshsha waajjinummo la hasiissaanke coyi giddonni mittoho Hasi'rinorichinni waajjishiisha Allah subhaanahu wa ta'aala moolle abbatenni waajjishiisha, gashshiyo nugusa manna mararakkiha assatenni waajjishiisha Allah subhaanahu wa ta'aala. Konni baalunkura mayi hasiisanno? Magano waajja hasiissannonke, ninke sabbara hasiissannonke. Wal juu'i hudetenni Hudetenni waajjishiisha Allah subhaanahu wa ta'aala Hudetenni waajjishiisha Allaha Hude abbe Allah subhaanahu wa ta'aala gudawo Xa yannankera kuneeti da'muulate waajjishiishe noonke kune ninke gobba bashsho ninke ilama giddo afaminokkirichinni Allah subhaanahu wa ta'aala abbe kae waajjishiishayi noonke yaate da'muulchunni kanchafareho yinayihunni waajjishiishayi noonke kuni mayinni ikkawo gedeeti yaate wa naqsin minal amwaal jiro xeisatenni Allah subhaanahu wa ta'aala jiro ajatenni Noo jiro gudatenni Allah subhaanahu wa ta'aala xeise ha'raanke wal anfus lubbo shaatenni, gide wixi'noyiha hunatenni, kuriuu baalanka sabbarte sa'ino mannoota yaa Nabi Muhammad hagiirsiisi jannati'yanni. Insa qolte ka'eentinni qarru mitte musiiba iillitaonsa woyte yitao mannoota, Halaalinta ninkeno Maganuyti ikkine hee'noommo, higonkeno Maganuyiwaati. Isi hakko afi'noommorichi Allah uyinorichino Maganulla uyinonkeho, ninke higo umise Maganuyiwaati yitaore. Insara mayi noonsa yaa Allah subhaanahu wa ta'aala, Ulaa'ika aleyhim salawaatun min Rabbihim, insara halaalintanni Maganuwii ikkinohu faarso, Maganu insa faarsawoti noonsa, elto Maganuyiwi ikkitinoti mararro noonsa, halaalintanni insa callaho subbewore yaa Allah subhaanahu wa ta'aala, hatto subbewo mannoota Maganu assonke, sumbe ka'neentinni Maganu abbiyo balaaira cincine Allah subhaanahu wa ta'aala galante abbiyo balaaira galante sabbarre hee'neemmore Allahu assonke insha Allah teyoota darsinke kowiicho uurrinseemmo daggawo yanna giddo xaandammo geeshsha Allah kheyri ledo'ne ikko wa sallillahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.